Pesawat Garuda Indonesia dikabarkan tergelincir di Bandara Internasional Lombok, Nusa Tenggara Barat, Selasa, 3 Februari 2015, sekitar pukul jam 17.53 waktu Indonesia bagian tengah. Foto pesawat yang tergelincir diposting akun Twitter Kodim 1615 Lotim Kodim 1615 Lotim. Pesawat Garuda GA7040 dari Denpasar tergelincir di Bandara Lombok, 28 Nor. Satwa Inten selamat, demikian keterangan dari foto. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Semua penumpang berhasil dievakuasi dengan selamat, meskipun pesawat tergelincir hingga keluar runway. Pesawat ini dengan rute penerbangan Denpasar Lombok ujung pandang tergelincir ketika mendarat di Bandara Internasional Lombok, Nusa Tenggara Barat. Informasinya, pesawat jenis ATR-72-600 mengangkut 29 penumpang, terdiri dari 28 penumpang dewasa dan 1 orang bayi tersebut tergelincir dari taksi runway 13. Sehingga keluar dari bahu runway sejauh 20 meter arah selatan. Kodim 1615 Lotim juga menginformasikan kalau kondisi pesawat Garuda GA7040 roda depan patah. Pesawat yang diterbangkan oleh pilot Chaptri C. William tergelincir kira-kira 18 meter ke kanan landasan pacu bandara.